Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian 11, a neu 27 pan 33na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah thuneihna tawh kisai, authority a kici thuneihna koi pan hong pai hiam cih pen siampi liante, laitheite in ah Topa Jesu a dotna ahi hi. Topa Jesu in ah ama i Pasian kiang pan a piak thuneihna tawh Jerusalem biakinnpi ah ahi zongin sabuaite a lumletna, biakinnpi a siangtho ding hi a cihnate ahi zongin, cina a damsakna, misisate a thawhkiksakna, theikungte a dinggawina a omsakna, hih bangin ah vangliatna nam tampi nei in ah a lahnate kithei mahmah hi. Judah mite lakah kizel hi. Tua ahih manin ah tua laitaka siampi lian, makaite, Lai Siangtho siamte, upate in ah lungkim nawn lo hi. Hih pa pen ei sang vanglian zaw hi. Hih bangin hong gamta leh ei hong ki-um nawn lo ding hi cih lungkham ahih manin ah amaute in ah Topa Jesu kiangah va pai-in, hih thuneihna koi pan na ngah hiam? Pasian kiang pan a hong pai ahi hiam? Mihing kiang pan hong pai ahi hiam? Ci-in ah Topa Jesu na dong hi. Amaute in ah Topa Jesu i thuneihna pen Pasian kiang pan a pai ahih lam a thei lo hi lo hi. A thei pipi in ah a thangsiah nop manin ah a dong ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in bangci dawn hiam cih leh, ken zong note thu khat kong dong ding hi ci. Tuiphumpa John, tuisawppa John i thuneihna, tuisawpna a piakna pen Pasian kiang pan a hong pai ahi hiam, mihing kiang pan a hong pai ahi hiam ci-in ah dong. Tua bang a dot ciangin ah hih Judah uliante in ah a dawn nading thei lo hi. Pasian kiang pan pai ci leh amau um lo sang lua ahih manin, tua ahih leh bang hang um lo na hi uh hiam ci ding hi. Mihing kiang pan hong pai hi ci leh lah, tua lai-a mi tampi tak in ah, mipite in ah, tuiphumpa John pen na um ahih manin ah, mipite kihta ahih manin ah a dawn nading thei lo. Thei lo ahih manin a tawpna bang ci, ka thei kei uh hi ci-in ah na dawng hi. Ka thei kei uh hi cih pen, hih pen thuman lote i ngiansiamte a zat ngeina ahi hi. Tu laitakin zong i Kawlgamah tua bangmah in ah dotna tuamtuam, thuneihna a kituhna mun ah a man pen mi tampi in thei hi mah taleh, a man lo lamte kikihta ahih manin i pau i ham ding thei lo in, ka thei kei uh hi ci-in ah dawnna a zang mi tampi kiom hi. Tua banga zang ahih manin Topa Jesu in zong bang ci leuleu hiam cih leh, ken zong kong gen kei ding hi ci hi. Aman pen ka thei kei hi ci lo, thei mah, kong gen kei ding hi ci hi. Tua ahih manin ah tuni hih Lai Siangtho in eite bang theisak hiam? Thuneihna pen Pasian kiang pan a pai ahi zongin, mihing kiang pan a pai ahi zongin tampi om hi. Thuneihna pen zong thupi mahmah hi. Gam khatah thunei ding, kumpi ding, makai ding, innkuan sungah, pawlpi sungah, beh le phung sungah thunei ding pen a om cingteng hi. Tua mah banah i ngeina ciat zong tawh kithei hi. Ei Zomite diak bang inn luah ding ci-in ah thunei ding, thuvan ding pen i pu i pa khang panin ah a banbanin a na om khinsa ahi hi. A zong tua munah a thunei ding pa i thuneihna deih loin a dang khat in ah a tuh nop ciangin ah buaina piangin ah, kua ding hiam thunei, hih thuneihna koi pan pai hiam a cihte ka thei kei hi a ci tampi hong om kha ding hi. Tua ahih manin ah thunei ding, Pasian kiang pan a hong pai thunei dingte i thu a kiman loh ciangin ah buaina piang hi. Thunei dingte i ukna nuai-ah a ki-om lo a, thunei dingte nawlkhin in ah thunei lo dingte in ah thu a neih nop ciangin ah leitungah buaina piang den hi. Tuni in ah hih Farisee-te, siampi liante in ah amau i thuneih nopna pen amau a deih bek hi in ah mipite teel zong hi lo, Pasian piak zong hi lo. Tua ahih manin ah amaute in ah lungkham hi. Tuiphumpa John i thuneihna pen Pasian kiang pan pai ahih manin mi khempeuh um in ah a um mite in zong nuamsa hi. Tua ahih manin amaute in nial ngam lo, ahi zongin ah um ngam lo. Topa Jesu i thuneihna pen Pasian kiang pan pai ahihna pen tel mahmah hi. Ahi zongin ah amaute in thu nei nuam veve manin hih Topa Jesu bangci mat ding, bangci thangsiah ding ci-in ah hanciam takin ah na bawlsia nuam hi. Tua ahih manin ah amaute lungkham hi. Mipite lah kihta zel, amaute lah thu nei nuam zel. Tua pen tu laitak leitungah i buaipih penpen thu zong ahi hi. Thu nei dingte pen en i thei lel hi. Tua ahih manin ah thu nei ding cih ciangin ah thuman thutak tawh thukhen pen Topa Jesu hi-in ah Pasian in ah thuman thutak tawh thukhenin leitung mite ahih leh pawlkhatte in ah sihni a siamte in ah thu a khen ciangin ah taya upadi ne ani ci-in ah upadi tawh kituakin ah a zawhsak nopte i a zawh theih nadingin ah tetti a thau a tha lakin ah a zawhsak nop peuhpeuh zosak thei hi. Ahi zongin ah a thuman thutak tawh thukhen ding hi leh pen mi khempeuh in a thei hi lel hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah thuman thutak pen sihni a siamte in ah a kawi a mam in ah hek thei in ah lumlet thei hi mah ta leh Pasian kiang pan hong pai thuman thutak pen kuamah in lumlet thei lo, kuamah in khen thei lo, kuamah in khel thei lo. Tua ahih manin Topa Jesu in ah kei in thuman thutak ka hi hi a ci-in ahi hi. Tua ahih manin ah leitung mite i a lumlet a mipil misiamte i nian ni nian net ci ni, tua tawh thuman thutak a lumlet suk a lumlet to zongin a tawpna ah Pasian i piak thuneihna, aana neihnate in zo veve. Tua ahih manin ah leitungah thuneihna pen Pasian kiang pan hong pai thuneihna a lian pen ahihna thu i thei hi. Tuni-in ah siampite, Catholic pawlpi sungah a lian bel siampipa pan kipan ci ni, Pope pan kipan Cardinal-te, siarawte, siampite i thuneihna, Sacrament a piaknate Pasian kiang pan pai ahih manin hihte kip hi. Ahi zong Pasian kiang pan a pai lo, a kim a pam pan a amaute i thuneih nopna tawh thunei nuam a, a hanciamte i thuneihnate pen kip ngei lo le kitawng kikhen thang mang hi. Tua mah bangin ah gam khat, khua khat en ni, Pasian piak thunei dingte mah in thu a neih ciangin ah tua gam khangto in nuamsa hi. Ahi zongin Pasian kiang pan a pai thunei ding a kilawm mipite i a theih, a deih, a telte in ah thu nei lo in ah, a dang panin a kilawm lote in ah thuneih nopna i neih ciangin ah buaina piang hi. Innkuan sungah zong tua bangmah hi. Thunei dingte in ah thu nei lo in ah, a kim a pam panin ah thunei nuam a, a dangte a zo thawh nuam a, tu mai cih mah bangin ah leitung pilna tawh sihni siamte bangin ah upadi tawh kituaksak in ah a zawhsak nopte a zosak thei. Tua banga siamna a tuamtuam a zangte in ah thu hong nei nuamin thu hong neih tak ciangin ah buaina tampi piang hi. Tua ahih manin ah i gam sung, i bangkua sungah buaina tampi a piannate en le hang, thunei dingte taktakin thu nei lo in ah, thuman thutakin gualzawhna ngah nai loin, thuman thutak kingen ngam lo, a theite in zong imcip phot, a man lote in a man a kitheih nading lau in ah tua banga a omna ah nopsakna om ngei lo cihte pen tuni hih Lai Siangtho tungtawnin i thei hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, tuni-in ah i nuntaknate ah thuman thutak koi ah om hiam? Thuneite kua ding, kua in thu nei ding a hiam cihte kantelin thuman thutak sungah i nuntak zawh nang hanciam ni. Pasian deihna i zuih nak le nopsakna om ding, kilemna, lungnopna, nopsakna khempeuh pen eite tungah hong tung ding hi. Tua ahih manin ah Pasian deihna bangin thunei dingte thuneihna khutnuai sungah i om kim zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.